Lenei taeao matagofie, ia o le aso mulimuli foi o feau ma galuega, ia pei ona fitaituga i ai lo tatou atunuu. O lea foi ua fofoga le lagi i le tatou tapuaiga o lenei taeao, tapenaina e le susuga i le faafeagaiga, ia le Susuga Vaetoe, ia ma le EFKS i Matautu i Falealili. Ia ua tatou faalogologo foi i le feau ua momoli mai, ia e taosoina ai lo tatou auaunaga i lenei aso i feau ma galuega o le a feagai ai. O le tatalo, ia saga foai pea le mautele i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia aua le feagai ai i tofi ma tiute aemaise le valaauina mo le Atua ma Lana talalelei. Ia, fiafia lava e toe faatalofa atu i le mamalu o le atunuu, lea foi ua maseelua ma le Susuga Pule, ia aua le faatautaia o le tatou Talofa Samoa pei ona masani ai. Ia, soifua manuia. Faafetai le malo le usu nei taeao fata aso Faraile 21 nei o Ianuari, ia aso mulimuli o lenei vaiaso. Malo galue i si o tatou atunuu aemaise paaga a le tatou Talofa Samoa, Samoa nei ma atunuu e mamao. Toe faaleleia le tatou fesootaiga i le i le upega tafailagi po o le tatou Facebook, ia manatu ua maua mai le tatou faasalalauga i tatou paaga ia pei ona misia ai nai aso mai le faaiuga o le la vaiaso i nai aso o lenei vaiaso. Ia faafetai i galuega a le au inisinia ia toe faaleleia ai ia vaega o le tatou tatou polokalame. Ia ae ou te manatu na o nei ia e amata ai le tatou polokalame o le 7. Ona e malo, ae malo le ala, malo le alafai mai i lenei taeao. Faatalofa i Pule Faauluuluga o Ekalesia eseese, so o se Ekalesia o nopiai i si o tatou atunuu, aua le talalelei a le Alii. Faatalofa atu tatou Talofa Samoa. Ia faatalofa faapitoa i tama o le Ekalesia EFKS ma outou faletua. E faapea foi le loaloa o le nofo a faafeagaiga i so o se afioaga, so o se Ekalesia i Samoa nei ma atunuu e mamao. Malo lava le faatoatoa, malo le tauatai, malo le onosai i lenei vaiaso, tau mai foi i le faaiuga o lenei vaiaso, aemaise ai ia latou ia e galulue mai le Aso Gafua i le Aso Faraile. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Ia, faatalofa foi i Taitai o le tatou Malo i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi le Sui o le Fono o Sui Tofia ma lou faletua, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia o le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Palemene, feagai ai ma le Fonousu i lenei foi vaitau. Ia, matou te faatalofa atu, faafeiloai atu i lenei taeao. Ia, faatalofa foi i le itufale o le Faamasinoga i lau Afioga i le Faamasino Sili, ia faapea foi le Vaega o Faamasinoga, ia aemaise foi o la outou foi Ofisa o lo o faapea ona fitaituga ia i le galulue ai ia aua le tautuaina o lo tatou atunuu. Faauluuluga o Matagaluega, Pisinisi Tumaoti, ia aemaise o Kamupani, ia ma i latou uma o lo o faapea ona galulue aua le tauatinaeina o lo tatou atunuu i so o se ala ma so o se tiute. Ia faatalofa ma faafeiloai atu, malo le soifua. Malo le alafai mai i lenei taeao fou. Faatalofa i le tapuaiga a le Susuga i le Faletua ma le Nofo a Alo ma le Ekalesia i Matautu Falealili. Ia, o le faiva le Susuga i le Faafeagaiga mo le tatou lotu i lenei taeao. Ia, silasila foi le Susuga i le Toeaina ia Iosia ma le Faletua ia Susana. Ia, a o alofaiva le tatou Susuga i le Faafeagaiga mo le tatou tofi. Ia, manatu foi tapuaiga a le aufaigaluega i nofo a faafeagaiga, Ekalesia, i afioaga, i le tatou pulega i Falealili, ia o tatou faigalotu i lenei taeao. Malo le alafai mai, malo le nofo tapuai, ia a o fitaituga le tatou tofi i le tapuaiga i lenei taeao. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ia malo le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, afe atu le tatou faatalofa i le tapuaiga a tama ma tina penisione, i latou foi sa faapea ona mua i malae i le feau ma le galuega a le Atua lea ua mapu ane, ia, o lo o faia pea le faiva o le tatalo, ia ma tapuaia faiva o le Ekalesia aemaise o le atunuu. Ia, matou te faatalofa atu i lenei taeao fou, malo le alafai, malo foi le soifua manuia. Faatalofa i nai o tatou matua matutua, tatou tama ma tina, ia, o fai ma siliaga i o tatou aiga, ia, aua e gai lava le popo a le taeao. O tama foi ma tina, e iloagofie lava le aiga e i ai le tama, tina matua ma le tama matua, e vave feala aua e ala ai le toeaina ma le loomatua e pese le loto e le i ao, fafagu i luga ma le Po o le a le fale la e tofa ai toeaina ma le lomatua, ia ua kiga e feala uma atu ni. Sa fai le lotu i le taeao. Ia ae faatalofa atu manatua outou, ia faapea foi le apitaga i Mapuifagalele, faatalofa ia te outou matua o lo o maimoa mai ma mafuta mai le tatou apitaga i Mapuifagalele, ia faapea foi le aufaigaluega o lo o i ai mo le vaaiga o le nai o tatou matou matutua i Mapuifagalele, ia faapea foi le loaloa o latou o lo o tausia ma vaai o tatou matua i totonu o maota ma laoa, i totonu o aiga. Faatalofa atu le tatou talofa Samoa, malo lava le onosai, e le faigofie le galuega tausi. Ia ae malo, malo lava le tausi matua, ia malo foi le, o le valaauina le mea lea Lifata. Ia. Tusa lelei lava ma le valaauina o tagata lea e faigaluega i galuega ia a le Malo, valaauina foi o le tausi matua. Ae faamalo ia te outou. Manuia lenei taeao, ia, tapenaga aua foi le faamalositino ma le taumafataga ma le, ia e le gata i lea, ia manatua la e i ai le isi vaega le, ia, o le Aso Faraile, uma loa le ta malu taeao, ia, ta tietie, Ia. Ta tietie agai i Apia e, ia, manaia foi lea, suiga a nai tama ma tina, ia faatietie mai nai tina, tama ma tina i Apia, po o fai le fale oloa e fai ai le faatau, ia, e sui mai foi i le nofo i le fale. Ia. A o le tele foi lava o le tama ma tina e fai atu e tietie mai, leai, e mai lau uili e faauma ona lalaga. Ah. O le galuega lea e faifai i fale. Faatalofa atu ma outou tama ma tina, ia le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, faatalofa foi i lagolago autu o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia, faatalofa atu i le Hanas Limited faapea foi ia le Uncle Johnny, ia o nai kamupani nei o lo o faapea ona ofoina mai lo latou tauau ua mafai ai ona faatino lenei faamoemoe taua. Ia, matou te faatalofa ma faafeiloai atu, malo le soifua manuia i lenei taeao. O le vaaitau faatalofa faapitoa mo le vaega a le vaaitau. Ia, faatalofa atu, malo le ala mai lenei taeao. Ia, Aso Faraile foi, ia, o faaauau lava galuega o le tuu mai o le tala o le tau. Aemaise lenei vaitau, ia, e suisui mai lava foliga o le aso. Ia. Puaoa ia le i inei i le i le talafatai o Apia, faapea foi le tatou Ofisa Autu i le usu mai, sa touluulu nai timu, o le a le mauluulu, Ia. Sa mauluulu lenei taeao i le usu mai, ia ae le o o i ai se se vaaiga foi lele iloa le mata o le la, au puaoa i inei i le talafatai o Apia i le maimoa mai. Manatu foi e ui lava ina au puaoa, ia a o le alafai mai e le manuia faafouina o le malosi i le tino, ia ma le soifua tului, ia o le mea lena e le fesiligia le alofa ma le agalelei o le Atua e ese mai ai foliga o le aso i le tala o le tau. A lea ua maua mai le tatou tala o le tau mai le Ofisa o le Vaai Tau. O faamatalaga uiga loaloa le tau numera 18 mo laufanua ma ogasami o Samoa faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le ta o le 5 i le taeao nei, aso Faraile nei, 21 o Ianuari, 2021. Faamalosia lapataiga o savili malolosi. Faamalosia lapataiga o savili malolosi. Mumu la le tama na. Faamalosia lapataiga o ogasami. Ia, lagu mumu foi le tama na. Faamalosia lapataiga mo ogasami. Faamalosia fautuaga o timuga mamafa. Faamalosia fautuaga o timuga mamafa. Faamalosia fautuaga o lologa mo vaitafe uma. Faamalosia fautuaga mo lologa ma vaitafe uma. Ia, tama la na e lagomoli, tusa o le fautuaga. Ia, ae mumu le lapataiga. Ia. Se vaega o faatupulaia fetaiaiga o savili ma timuga o lo o taoto nei i luga o Samoa, ma e fesootai atu i se vaega o peau māmā o le ea o lo o i Saute o Upolu. O le uiga louloua o le tau e faamoemoe o le a faatupulaia ai timuga ma faasoloina mamafa o savili e tumau pea le malolosi faapea galu ma auma e siisii ma maualuluga. O lo o faamalosia pea lapataiga o savili malolosi ma ogasami faapea fautuaga o timuga mamafa. Ua faamalosia nei le fautuaga mo lologa ona o suiga ua i ai nei le tau. Mo le aso, e faamoemoe o le a taape solo ai timuga ma e mamafa i nisi o taimi faapea savili e malolosi ma tō faatautau faapea foi uila ma faititili. Aafiaga e ono i ai mo le atunuu i faamatalaga uiga louloua a le tau e mamafa timuga, puaoa ma maseesee, auala i nofoaga maualuluga, e lolovaia nofoaga i tafatafaala, e malolosi le faatautau o savili i nisi o taimi, e ono malosi le tafe o vaitafe ma eleele solo, puaoa ma sousou le sami. Ia, o le ta o le 5 i le afiafi nei, ia e maua mai ai se isi faamatalaga lata mai o uiga louloua o le tau. A o le tala o le tau, tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Tau i le itula 4:30 i le taeao o le Aso Faraile lenei, 21 o Ianuari 2021. Uiga o le tau, o se vaega fetaiaiga o savili ma timuga o lo o i ai pea i luga o Samoa ma o le a aafia ai le atunuu i savili malolosi o le la'i po o savili mai sisifo faapea timuga i nisi o taimi. Lapataiga o savili malolosi o lo o faamalosia pea mo Samoa. Fautuaga o timuga mamafa o lo o faamalosia pea mo laufanua o Samoa. Fautuaga o lologa faamalosia nei mo vaitafe uma faapea nofoaga e aafia gofie. O le vaaiga mo Upolu, taape solo ai timu i nisi o taimi, mamafa faapea uila ma faititile i ai, e malolosi ma to faatautau savili. Ia, o le vaaiga mo Savaii, taape solo ai timu i nisi o taimi, e mamafa faapea uila ma faititile i ai, malolosi ma to faatautau savili. Afa le 11 i le taeao nei, e toe maua mai ai se isi tala lata mai o le uiga o le tau. A o le tala o le gataifale, ia, mo Samoa, tala o le tau o le gataifale mo Samoa, faamauina i le itula 4:30 i le taeao nei, e le Ofisa o le Vaai Tau. Aso Faraile 21 o Ianuari 2022, ia, e faagata mai le vaeluaga o le po a nanei. Uiga o le tau mo le gataifale o aua savili, e malolosi o le la'i, savili mai sisifo o lo o aafia ai pea le gataifale agai i ogasami uma o Samoa. Lapataiga o ogasami o lo o faamalosia pea mo ogasami uma o Samoa. Vaaiga le gataifale i Matu, e agi le la'i savili mai sisifo 45 i le 55 kilomita i le itula, e puaoa ma to faatautau savili i timuga, o galu 2 i le 3 mita le maualuluga. Le itu i Saute, o le gataifale mo le aso e agi le la'i toga, savili mai Saute i sisifo, 45 i le 55 kilomita i le itula, puaoa ma to faatautau savili i timuga, o galu 2 i le 3 mita le maualuluga. Tala lea o le gataifale, o le tala o le tau, faamatalaga uiga louloua le tau, ia, ua tuuina mai e le Ofisa o le Vaai Tau mo le logoina o le tatou atunuu. Masau savili i Kalisami. 45 i le 55 kilomita i le itula, ia, Masau. Taua. Manatu foi lea ua faafofoga le tatou atunuu, ia, i le tolaulauina o le tala o le tau, ia, o lapataiga, ia, aemaise foi o fautuaga ua faapea ona tuuina mai e le Ofisa o le Vaai Tau, ia, e nofo silafia o le tatou atunuu ina ia tausia le tatou saogalemu, ia, aemaise foi, ia, aua lava ne i tutupu ni faalavelave. Manaia. Ia, fua ane i ai au feau ma au galuega i lenei aso. O le mea mautinoa, ia, e le lelei le tau i lenei aso. Manatu foi e faapea ia taeao i se vaai mamao i le tala o le tau. Ia, a o le uiga o le taulogo o le tala o le tau, ia, o lou nofo saogalemu ma lou silafia, ia, e fua ifo i ai foi au feau ma galuega o lenei aso. Po o fea la agai ai, ia, tautuana le tala o le tau mo le saogalemu. O le sami, pei ona fai atu le tala, 45 i le 55 kilomita ia le agi o le savili i tai i le, a, o gasami taalaelae o le atunuu. Ia, ae 2 i le 3 mita le maualuga o galu. Ia, a faakaukau la le savili, ia le iloa pe te faaopoopo le 2 i le 3 i le, a, tai faalua fuainumera na, ia luga ua 6 ma le 4. Tau fua lelei i ai le silasila o le tatou atunuu. Silasila, vaavaai foi i le tulaga e pei ona i ai ia galu ia na tutupu i Toga. Pei e faale gaoia foi lele le omai a galu, ia ae fai lava si aave. Ia, a o nai tulaga faapena, i latou foi nai aiga o lo o faapea ona nofo tulata i vaitafe, ia, fautuaga masani lava e pei ona tuuina atu pe a tutupu ia ituaiga tau faapenei, ia, silasila totoa i ai. Afai lava ua tatau ona faaseesee ese mai ma autafa o vaitafe ona o lea e foliga mai o lo o aumaia fautuaga, ia, mo le mamalu o le atunuu e nofo lata i vaitafe. O le tatou taulogo lava i le tatou polokalame o le O lou saogalemu i luga o le aualatele. Ia, te lagona lea ua uma lenei vaiaso e tau mai le Aso Faraile. Ia na o le au faalogokaka foi lele i luga o le aualatele lea e tau logo mai. Ia ae le o toe, e le i maua mai lava se tala o se faalavelave. Te lagona lea i faalavelave, ae le o le ogaoga foi lea e pei ona i ai le aafia o le soifua ma, a te lagona o la e tupu faalavelave, ia ae taua le faamanatu mai pea e paaga i le tatou polokalame e tuuvili mai e valaau mai e lipoti mai. E taua le iloa, ia aua o le tamai faalavelave, e mafai ona avea ma faalavelave lapoa. Ae atonu e maua ai foi se faamanatu o le tatou polokalame i faalavelave laiti. Tama foi ia e le masau fekoai, ae laga lau fekoai. Fekoai, e fai lava si tutua o le fekoai. Nai vaega na. Ia ae le o toe maua mai e le nei vaiaso atoa, e le i maua lava le tatou polokalame ia se faalavelave tuga i luga o le aualatele. Ae tautuana ave taavale, ia faamolemole atu lau polokalame i lenei taeao, tautuana lou saogalemu. Manatu sa timotimo ana po i nisi vaega o le atunuu. Ia manatu foi ua i ai suiga o le aualatele. Ia faatoatoa lelei lou sa, faatoatoa lou mafaufau tauave lau taavale. Ia saosaoa faatapulaa, ia faalemu pe a pio le taavale i le pioga loga i le isi mea na lea e tele na. E lelei lava ia oe ia lea e te silafia lou sa, ia a o le isi ou uso a ave taavale la e sau i le isi ituala, a e tele atu i totonu, ia e ono faalesasi lelei lona mafaufau, e ono tupu ai lea o se faalavelave. Nai vaega faapena, ia ae tautuana si o tatou atunuu, o le, o le, o lou va ma le isi taavale, ia vaai le taavale po o la e lelei atoa ia vaega uma mo le agai mai, ia, ia ae faapea foi latou savali tafatafaala, faasoa ai le tatou aualatele. E i ai vaega o le aualatele e le lelei ia le mea foi e savavali ai tagata. Ia, tama foi ia e alu atu ia, tau i le paauke, ia, soso mai loa i totonu o le aualatele. Ia se i silasila ifo i nai vaega ia mo le saogalemu o tatou. Ia, o lo o faagasolo pea le galuega lea i i le vaega lea o le tatou auala lea, Falealili Street i Apia. Ia, te u Falealili Street ae faapea se isi o tua i Falealili. A o Falealili Street, a o i autafa o le Fogafaleono lea e fai le galuega lea. Ia, o lo o tele ai le pisi o le tatou auala lea, manaia ae alofia le mamalu o le tatou atunuu. E le o toe mafai lava ona e toe sau mai uta i Maluafou, e sao i tai i le auala sao lea e tai. E tusa e fia agai i tai, ia ona e taamilo ifo lea i le auala lea i le Matagaluega o Leoleo, ia pe toe taamilo i le itu lea i Faatoia, ia ona e ui foi lea i tai. Ia e oo foi i lou afe mai i tua, ia e le mafai foi ona e afe mai i tua. A e agai mai i le Fogafaleono, ia po o ia i sau feau, po o le TV, po o le faletusi, i le fale tusi a le EFKS, ia ona e ui mai lea i totonu i i, ia ae galulue ane mo le auuso o lo o faasoasoa taavale. Ona e fai o taavale o loli o masini. Matuai tele mea ia i le faiga o le tatou auala lea. Ia ae faatalofa atu ai i le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga, ia le alafai le alafai foi i lenei taeao. Faatalofa atu i Komesina, Sui Komesina, ia o Sinia, ia faapea ia vaega eseese o le tatou Matagaluega. Malo lava le alafai i lenei taeao. E i ai le pagota lea Sue, a? Ua le maua le suafa o le a o luga o tupega failagi, manatu ona e silafia ia o le vaega uma lava o le saogalemu, a? E le gata i le saogalemu mo le lautele o le atunuu, ia a o le saogalemu foi mo ia ne i te i ua maua ifo e nisi tama foi ia, a? Ne i te i ua maua ifo aua e i ai tama foi ia e feita ia pe a sosola nei tua pagota, a? Ia ona le sefe lea mo ia. Ia, ae tautuana, tatou galulue faatasi. Tatou, o ai lava e vaavaai i ai i le tulaga lea, ia, e tatau lava ona lipoti ae i se Ofisa o Leoleo, gata ane, ina ia faigofie foi le latou foi galuega, ia, ina sefe le tatou atunuu mai le saogalemu, ia, mai ni mea e ono tutupu mai ai. Ou te lagona Fata o le uiga o lau tala, e le gata i le, mo le mamalu o le atunuu, a o le o le uso lea e sue, ne i te i ua aafia i nisi, a, leaga o tatou faapena, pei o le uiga lena o lau tala e le saogalemu foi mo ia, ia ne i te i ua ua tuai le gaoioi a tatou e maua ae tautuana a faapea o lea e te silafia le mea lea e i ai, a, ia ona logo lea o le Matagaluega ma le Ofisa o Leoleo o le Taane. Te lagona o le silaga o le solitulafono foi lou faalafi o le tagata le solitulafono. Mo le silafia e le tatou atunuu ia nai vaega ia, ae lagolago anei i le galuega a le Matagaluega ia mo nai vaega ia. Faatalofa atu ai, e le faigofie foi le usu i lenei taeao a le Matagaluega ona o le usu, le usu timu. Tatou foi avetaavale laiti ma avetaavale o le pasi, ia aua le faatigaulu i le aufaigaluega a le Matagaluega ia i le mea lea o le paka sese, tuu sese le pasese, nai vaega ia e la iloa lava le mea na e fai, ia kama foi e taofi atu ai ma se faamolemole. Ia. E fai faamolemole pe a faapea e aafia se faalavelave. Ma ka mafai ona se faamolemole ua lavea le taavale. Ia, e le ailoga e i ai se mea faapena e tupu. Ia, ae tautuana lava le saogalemu, tautuana pea lo tatou saogalemu e pei ona matou logologo ai pea lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, ina ia iu ma le manuia le faaiuga o lenei vaiaso, ia, o agai fiafia i aiga, ia, le mamalu o le tatou atunuu. Le agai mai i Tiavi, faapea foi le agai mai i Aleisa, ia, aemaise foi le motu, le itu lea i Sasae i agai mai i Apia nei mo feau ma galuega, ia tautuana, tautuana ua maseesea foi le aualatele, ua oa foi ia i nofoaga maualuluga, ia ae lelei lava lo tatou galulue faatasi ina ia malupuipuia pea lo tatou atunuu ia i femalagaaiga i luga o le ala. O le faatalofa mo le soifua maloloina lau Afioga i le Faatonu Sili, ia, Pulega ma le aufaigaluega, ia, a le Soifua Maloloina. Malo lava mo galuega faaauau. 10 cases ia lea faamautu ananafi, taunuu mai si o tatou atunuu. 10 ia tagata ua maua i le faamai o le Koviti lea ua i totonu o le atunuu o Samoa. A la ua faanofoesea i le taimi lenei. Ua faanofoesea i le taimi lenei. Ia atonu e ia atonu lea sa silasila le tatou atunuu i auaunaga televise i le faatalanoaga a le Komiti ma le Faatonu Sili. O nai upu lava e na ou taofia o le saunoaga a le a le Taitaifono o le Komiti, fai mai, ia Samoa e, tatou onosai lea ua i le vaega faigata o lenei vaitau. E faapena, e le o upu na ae faapena la i ai. Ia, ona ese lava lea o lou manatu ia au lava ia le tagata faalogologo ma le tagatanuu o Samoa, a faapea la ua fai mai ua faigata, o lona uiga, le iloa po o i ai nisi faamai. I lau ia faalogo i le faiga o le tala. O isi foi tala e fesootai ma le Koviti, ia ua le tauva le tatou taitoafitu lea na o, 15 i latou o lo o faanofoesea i Dubai ona ua lavevea i le faamai. 36 le aumalaga, 15 i latou ua aafia, toe 11 la toe o le ua le tauva la le tatou taitoafitu i le pei o lena i le tulaga lea na o atu e tauva ai i le taamilosaga lea na alu atu nei. Ia, nai vaega faapena. Pei o le tala na ou faitau ai i Ausetalia, ia, o le foi lele o le fuatia o le o le o le economy. O le a se faa-Samoa o le economy? O le economy. Oh, tupe maua a le atunuu. Ah, tusa o le tusitusiga a le tamaloa lea, o le fuatia o le tupe maua a le atunuu, ia ma le soifua maloloina o le atunuu ona o le Koviti, ona o le o le mea foi lele pei ua malosi le Malo ina ia alu pea le taavale pea le a le faagasologa o galuega a le Malo mo tupe a ia ae ae galo ai le soifua maloloina lautele o tagata a. Ausetalia e tagata lea ua faamalolo mai le Malo ia ona ua o e e a foi e fesootai ma le fuafuaga ma galuega fai o le Koviti. A, pe le iloa pe faapena tatou. A, faamalolo le tagata pe a faapea ua le, a, ua le tutusa le faatinoga o lana galuega la e fai ma le mea lea. Ae o le 10 lena o tatou cases ia ua i ai. Ia, o au lava ia, ia, e le o, ou te popole lava au ia i le Koviti. Leaga o lea o lou, o lou mafaufau lea i ai, o lou mafaufauga o au fatu. Leaga e le faapea e, e, e faanofoesea loa le tagata sau i tua ua tea le Koviti. e le mafai ona tea le Koviti. Tusa o tatou tui ia e fai o tui e mafai ai ona Puipuia. Puipuia tatou, o le tui puipui o le Koviti, ae le o se tui e pe ai le Koviti. Lona uiga a faapea e uma ona faanofoesea e 3 aso, fai le siaki, ia ua pe ua negative. Ia ae manatua la a sau loa i tua ua negative, ae a toe aliae la ua toe mai, ia lona uiga la ua pipisi lava la le mea. Tailo ai, leaga o lou ia, o lou fua lena i ai. Ia, manaia, manaia le faasoa, ia manatu foi lava, ia o lo o galulue pea le Ofisa o le Soifua Maloloina i le maualuga lava foi o le latou foi auaunaga ina ia aua ne i tupu tele le faamai. Aua pei ona saunoa le susuga i le Taitaifono i le aso ananafi, ia o la ua faagasolo lava le tulaga o le puipuiga, ia aemaise foi o le faanofoesea o i latou nei ua aafia ina ia malupuipuia le tatou atunuu mai le faamai. Pei o le uiga lena lea e fai ai lau tala. E le guarantee e le faanofoesea le tea o le faamai. Aua o le uiga, o lau ia faalogo lena i le tala, pei o la e tau aumai e foi lele, e lava le faanofoesea lea e sefe ai le atunuu, tatou. Ailoga, i lou manatu, aua o lea e fai atu lava o lou manatu. Ia, tatou tatalo, tatou tatalo i le Atua ina ia fesoasoani mai, ina ia tafi ese ai le faamai lea mai ia tatou. Ia, aua po o le a lava le taumafaiga a le tagata, ia e aumai lava e le Alii le auala, ia e faafilemu ai se mataupu, ia aemaise foi ia o faamai ua faapea ona aafia ai le tatou atunuu. Talitonu i lou faatuatua. Ioe, faatuatua tele. O lea ua, o lea ua foi, pei lava o lea e samasama lea ua i ai tatou, level 1. Lona uiga e i ai ia vaega e tatau ona mulimuli ai tatou. O le tausiga o le va, ia o le talifofoga, ia o le sanitizer foi lea mo ou aao. Ia ma le fai la o le tui pe a faapea e le i faia le tui. Nai vaega faapea, ia tatou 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 silasila totoa i vaega ia pei ona taulogo le tatou polokalame. E le i misi lava i le tatou polokalame lenei Talofa Samoa le faamanatu pea o le Koviti. Ia a o lea ua taunuu mai faamai, ia manatu foi ou te lagona e mea lea, ia lavea le tatou manu Samoa, lavea le tatou au nofo au tatou galulue faavaitaimi lea e pesepese atu ai le tatou polokalame. Ia lea ua oo mai totonu o le atunuu, ia tailo ia ia au ia ma sou manatu a. Ona la lea ua 10 cases ia ua i ai i le taimi lenei, ua tatau loa foi lava ona tau tuu le faamamafa i tatou lapataiga ia. O le tausiga o le va, o lau mea talifofoga, ia faatasi ai ma le tulaga lea o le vailaau e tatafi ai ou au. E le gata la i totonu o faleoloa, so o se nofoaga lava, aemaise foi o le mea o lo o faapea ona faatumutumulia ai le mamalu o le atunuu. O le taimi lenei, ua tatau ma ua onomea ona tatou agai loa e tau faatino ina ia faamamafa le lapataiga ua tuuina mai. O le mea tonu lava lena. O le mea tonu lava lena foi lele ua tatau ona faamalosia mea ia. O le faataitaiga la aua o lea e faanofoesea, a oo la ina uma le faanofoesea ae omai i tua, e te le iloa lea e te tutu i fafo i autafa o le tagata lea e mai. Fai atu ai foi. Ia, ae ou te lagona foi, manaia nai fesili ananafi i le faatalanoaga lea sa fai. Po o fai se faiga i o e iloa gofie ai le tagata la e mai. Ae le i sau i le vaalele, i oso i luga o le vaalele e sau. Aua e le fai atu lau tala e, o au lea na ou sau i le malaga muamua i le 2020 lea na aumai ai tagata mai o i Ausetalia. Tusa e na fai le test o le Koviti nei, a, na fai i le aso Lua, ia ae sau le vaa i le aso Tofi. A, tusa e 3 aso e te le i, a, e 3 aso fai lou test, ia ae te le i sau i le vaalele. Te le iloa la po o la e toe tatao a mea na po o le mea ua, po o le mea la ua sui faapea, ia fai lou test i le 6 masina ae te le i sau i le vaalele. A. O lona uiga o le test e le maua i le taimi lena le result. A. Tusa e maua la e oso i le vaalele, leaga e fai loa i le 3 aso. Pe a fai ai lava i le aso lea, pe fai i le 3 aso. E fai lava, a faapea aua e faataitaiga na sau le vaa i le aso Tofi, ia a o au na fai lau test i le aso Lua. E oo lava i le taimi lea o le Aso Tofi ua tauga maua mai lea o le soa. Ia aua e o o ia o la e i atunuu la, ia la ua i ai tama na a e alu e fai lau test i le i le mea foi lele lea ua faa le station, a lea ua faatapulaa e fai ai test. Na o le alu atu lava fai le test mai sao lava le result taimi lena. Ae ona la e le e le aumaia i se tusitusiga aloaia le test lea e fai i le station. A. Lona uiga e te alu through le i le clinic, a, ia ona aumai aloaia lea o le pepa ma saini mai ai le fomai i le pepa foi lele e aumai, mea na e ala ai ona e alu i le, a. A o o ia e fai sao lava lau test ma maua mai lava le mea i le taimi lena. Ia, a o se faatupu manatu foi lena mo le agaiga i luma o le, aemaise faigamalaga ia e agai mai, faamalosia, faamalosia le result lea o lau test lea na fai i Niu Sila ma Ausetalia. Ia aloaia. Tai pei foi o tatou lea o, lea foi ua tatou o atu ma le result o le test lea na fai i Samoa nei, ina ia maua lo tatou avanoa tatou te ulufale ai i isi atunuu. Faapena foi la le agai mai. Ia aemaise o nai o tatou lava tagata ia e omai, tatau ona ave faamamafa, aua ne i aafia tatou. Manaia. Ia, o nai vaega ia ua talanoa ai foi i lenei taeao, ia aua leaga o lea ua oo mai i tatou laufanua lea. O le isi foi ta mea na ou taofia ananafi, ia o le fesili lea na fesili ai po o a tusifolau o tagata ia. Ae foliga mai i le tali a le Faatonu Sili, o tusifolau ese ae le stamp ai le stamp Samoa. Atonu foi o se auala e fai, ua lava lava le passport Samoa e toe foi mai Samoa nei. Ae le iloa po o isi au vaega ia tafafao alii fai toe foi. Aua lea e stamp ai le stamp a Samoa. Ia o lona uiga la ua tagatanuu o le atunuu. Ia ae manatua e tagatanuu o le atunuu i le stamp. Ia a o lana priority la i ai o le tagatanuu o le passport. O le passport lea. O le faataitaiga, a faapea o au ou te passport Amerika, ua fiafia Amerika lava ma le passport. Tusa la o le priority o lou tagatanuu au o le tagata Amerika. Ae a stamp ai loa le stamp a Samoa, ia o lona uiga o le secondary, le tagatanuu Samoa. Ia mafai ona ou sau nofo i Samoa, a o le priority o lou tagatanuu o lou tusifolau. Ae a faapea la e lua ou tusifolau o le Amelika ma le Samoa, faaaoga la lou Samoa e te sau ai i Samoa. A, pei o le ala lena. Ia, ae ou te iloa o le mea ua mafua ai foi ona fai le tulaga lena, ina ia aua ne i tele ni passport fealuai ma oe. A. Ia, tailo. Fai koe nai vaega na e tilotilo ai foi, a, e fesoasoani ai aua e lona uiga o le isi tagata lea, lona uiga o vaa ia e omai nei e tatou, e le o tele mai, e leai lava ni tagata galuega faavaitaimi e alu i se passport Niu Sila ma se passport Ausetalia i fafo. A. I lenei lava taimi e le vevesi o le faemai. A. Ioe. Mo le tagata toe foi mai. Ia, ia, tatou. Ae le iloa po o nai tagata ia ua leva ona fia omai lea ua omai. A. Ese mai tagata ia na o i le faavaitaimi. Po o le mea la e omai ma nisi o le faavaitaimi. A foi pei ta te vaai atu i vaa o le aumaiga o galuega faavaitaimi ma le Ia, tatou tatou onosai ia. A. Onosai ma tatou tatalo pea i le Alii ina ia aua ne i aafia tele le tatou atunuu. A. Tatou, ia ae manatu foi tuualalo le tatou polokalame, ia, tausi lelei le va, vaai le vailaau o ou aao, ia, vaai lau talifofoga, e te le iloa lava la e te tu i tua o le tagata lea na faanofoesea ua mai ma toatua. A. Fai lau talifofoga. Fai le talifofoga. Fai le talifofoga. Aua o lea e pei e foliga mai o lea lava e faamalosia mai lava e le Komiti ia talifofoga. Ina ia fai talifofoga. Pe a silasila foi i ai i le taimi o lea e fai mai ai polokalame, ia o la lava e faaaoga talifofoga ona o le puipuiga. Aua la e tatou te le iloa lava po o le a e nofo ai i totonu ma se tagata o la e mai. O le mea lena e manaia, na o le Komiti lava la e iloa. Na o le Komiti lava la e iloa mai, ia o nai vaega ia mo le silafia o le tatou atunuu. Ia, ae tatou onosai pea pei o le faatuatua fata, tatou faatuatua i le Alii e aumai e, a. Ia, o nai vaega o faatupu manatu, ia atonu foi e taua le ma talatalanoa e faatupu manatu i se isi process ia mo le saogalemu lautele o le tatou atunuu ma faamalosia atili ia ala o femalagaai. A. O le uiga o lau tala foi, o le a toe talanoa atu foi, a. Ia, o nai vaega ia, ae o le a Fai sina tatou malologa puupuu toe foi mai, ia, faatasi mai le sui o le tatou faleoloa, ia, aua le tatou polokalame masani o lenei taeao, ia, le Afioga ia Senipale o le sui o le tatou Hunters Limited, ia, faatasi mai mo le tatou polokalame masani o le Aso Faraile. Afio ane loa le auga faapae se i sausaunoa la e i Samoa amata ususu o le ai uli alu i le atoa Sulu i le malo mamalua i le tuiga Salani le uua o vale i ila Maualuga ai o le taso ua sili le mataina Fai mamalu le faiva E sili le silasila Taulau agavaa I si o sāsā E le mavae le mamalu nei ou laei E sili atu lava i ona po nei Laei Samoa e mamalu ai lava lou sausaunoa Ia olo ane le fua ma le pao Faifai malie o le pati ma le po Se i faasolo faiva saogia mo lenei aso Soa tele lava le fatafiti Taualuga le sona tafitifiti E ute o fiafiaga faa-Samoa Moni lava ua sili Fai mamalu le faiva E sili le silasila Taulau agavaa I si o sāsā Le mavae le mamalu nai ou laei E sili atu lava i ona po nei Laei Samoa e mamalu ai lava lou sausaunoa Fai mamalu le faiva E sili le silasila Taulau agavaa I si ou sāsā E le mavae le mamalu nai ou laei E sili atu lava i ona po nei Laei Samoa e mamalu ai lava lou sausaunoa. Toe foi mai le tatou polokalame, ia, ua lea ua tatou faatasi ma le sui o le tatou faleoloa, le Afioga ia Senipale, ia, e pei ona i ai Aso Faraile taitasi i le tatou polokalame ma le Hunters Limited, ka kamupani lagolago malosi i le tatou polokalame. Lou leo faatauvaa e faatalofa aloaia le Afioga ia Senipale, ia le faaavanoa mai o lona taimi i lenei taeao. Ia, faafetai tele Seni mo lou taimi taua. Ia, avatu ia le avanoa e te faatalofa i le sila maimoa a si o tatou atunuu, ia faapea foi paaga a le tatou Talofa Samoa ma le tatou faleoloa. Ia, faatalofa atu lenei taeao Samoa i le maleifua mai i fanuga lelei. Nei sa talitonu lava sa tatou momoe ma malolo, ia sa taumate le eke pe tuagia. Ia peitai ane o le alofa ma le agalelei o le Atua, ia o lenei ua tatou aulia lenei aso, faaopoopo le soifua ma le ola o le tatou atunuu, ia faapea foi so matou vaivai nei. Ia viia lava le Alii ona o ana mea silisili, tapenapenaga i Lona alofa ma Lona agalelei. E ui lava ina maua tatou i faamai, faigata ma fita, ia a o lenei lava e to'a lava le tai ia Samoa. Ia malo le tapena, momoli atu foi le faafetai tele i le faigamalo ua i ai nei, ona o le lava tapena saunia le aufaigaluega, o i latou uma lava o lea e gapatia i lenei faamai, aua le tapenapenaga mo se Samoa lalelei. Ia alofagia e le Atua ia maua pea o le tou malosi, o le poto ma le atamai e faatino ai feau ma tiute, ia aemaise feau ma galuega ua totofiina ai outou. E le o tofiga outou i ni tagata, tofi mai le Atua outou, ua lava lo outou iloa ma lo outou silafia e faatino ai feau ma galuega. Ia, o se faatalofa atu lea i lenei taeao Samoa. O ai lava se Samoa o feagai ma ni faigata ma fita, fai le tatalo fiafia, ia tatou te maua ai foi le fiafia e lagona ai foi le papai mai o aao faaola o le tatou Alii o Iesu Keriso ia i tatou. Ia, o se faatalofa lea, leaga ou te manumanu i lou taimi, leaga e te ua popole, ia aua o lea ua vaai mai, ia o lea lava ou te ogatotonu ae autafa lava le aualii ia. Ia a ou migoi i le isi itu, kuma mai i, kuma mai i. Ioe. Ia ae o lea e lava a le malosi o toeaiina e talitali ai si aualii ia. Ia o sa matou faatalofa lena i lenei taeao, ia ma ia maua lava se tatou fiafia, se o le fiafia lava o le mea taulia. Ia o sa matou tala lea. Faafetai. Alofa i le Afioga ia Segi, ia aua lau fita faafogafoga i le tatou polokalame i le taeao. A le i saunoa mai Fata Segi, Ia. O lau fesili faamolemole, e le o maua oe i le omiomi faamolemole? Ia, na tau maua. Ioe. A foi e fai atu mea na amata mai lava le kamupani o la e maua le omiomi. Aua foi ua alu atu alu atu lava o le ae tiga na atu o la e pau pe seni, pe seni. A, ioe. Ia na alu atu loa la ia la ua avatu lava toe toe tau mai foi toe oomi foi ma, ia. Leaga o mea a tatou e fai i lalo nei. Leaga o lea ua maua lea ua e saunoa i le ala mai lenei taeao, ia ua i ai foi le faamai. Ia, ae lea ua fai mai nisi i le tatou polokalame ananei, ua oo atu lava le omiomi i ina ia Samoa. Foi o le vae o le faamai lea o le Omicron lea ua fai mai lau vaega lea o le tatou polokalame, so o le omiomi lea o le mea. Lea la ua fesili atu ne i te i ua faaauau le tatou polokalame ae lea na e te pesia i le omiomi. Ia ae pe sili ai a faapea lea e te pesia ae o le a tuu le tatou polokalame ae ma o e momoli oe i gauta i faanofoesea. Oh, faanofoesea. E lelei ni meaai? E lelei. A? A mea tatou le o iloa la e ave ana o pae omiomi. Leai ua foi. Leai o lau ke faapea au ia vaega lea o le omiomi vaega le a faaniu aleale. Oi. A, ia a ngā la le omiomi a le faamai. O le igoa fou ngā o le faamai. O le igoa fou ngā. A, ia. Ia o ke le nganga la ia. A le fatu. Ia, manaia, malo, soifua manuia lau matua fetalai. Le omiomi. Ia, manatu lava o lea foi ua amatalia le tatou polokalame. Ia, aua pei o lea na tuua le tatou polokalame i le vaiaso ua tea i le faamatalaga foi lele o lea o le a e alu e tapena. Aua o lea o le a amata lenei tausaga fou. I le faamai. Ia, o le a se tapenaga a le kamupani, ia, mo le amataga o lenei tausaga i ona feau ma galuega, ia faasolosolo atu ai lava laia lea i le faamati. Ia, lelei fata mo le faafesili, leaga lea na taatia mai lea vaiaso ia le tatou. O le taimi lenei o le tapenaga a le kamupani, ia na e te lua silafia lelei lava. O le tapenaga a le kamupani faatoa sau lava i le vaiaso mulimuli o le masina lenei. Pei lava na fai atu na foi ua lua silafia kapega e masina atoa kapega le kamupani. E ala ona tele faapea le kapenaga a le kamupani ona o le vaai mamao ma le silasila foi a le tamaitai pule feagalei ia, ae le gata i lea o le aufaigaluega i se mea matagofie ma se mea lelei. E le faia e le kamupani se mea feagale o nei ae tupu taeao. Aua o le mau tauave lava ia a le kamupani, a faapea o le vaiaso lea, maliu atu i le aso lenei, le vaiaso lenei, faatonu ma vaai, ia, o a lava mea e te manao e faatino ai le galuega, fai, a o la e umi le va lea. O le vala lava lea e tatau lava ona iloa ma fai lelei, aua a alu atu nei ae faatatope nei, ia, o le a le mea o le a maua? Ia o le a sa'i mai sa matua leaga tele le faiga o nei mea. Ia ke lea foi fai mai le toeaina i luga o le a ma le a ma le a, ae se vaai matua faaletonu o lea le o faia le talutalu mai la le vala la lea. O taeao e fai ai lona faalavelave a lea ua alu atu nei, a lea e manao e fai nei ae piki i le afiafi. O le a la se televave, o le a se tomai, a? Ia e sao ai tala a tamaiti papa, e le o au se Robocop e fai mai. Ia ua na o le pau lena o tama feaga e vave ua, e, tama vavevave. A? Ia, pei o se tala atu lena, ae lelei lava le tapenapena mamao. A? Ia, o i ina e iloa ai o mea lelei mea e fai. Ia, aua o lea ua vaai ua tele lava le mamalu o le atunuu ua latou agamaiaga se tala. O le mea la lea e fia momoli atu ai le faafetai tele i le mamalu o le atunuu, latou uma ia ua amata ona latou silafia ma ua latou iloa tapenaga a le kamupani. Lea foi la ua aumai ma le latou lagolago. Ia aua e maua loa i le mea na a faapea o le faalavelave o le vaiaso lea, e o atu nei lava tapena, o a uma, mea uma la ua i ai. O loa alii i le taimi e omai e piki, ae omai ua matua, matua fiafia. Ua maua e latou le agaga o le fiafia. O le a le faanoanoa sa i ai, a la ua maua le fiafia, na ou sau tilotilo ma vaai ua matagofie. Ia pei lava o se mea foi lea ia tatou, a manaia se galuega, ia malo lava alii galue, manaia le galuega. Ia ae a leaga le valiga o le fale, sole, ia se vaai alii lena vali alii se, e faapena le, se tilotilo foi ma se vaai a le tamaitai pule ia ma le alii pule, e lelei le umi ae leaga le puupuu. Ia pei o se tala atu lena. O lona uiga o le tapenaga e tatau ona vave omai, vave omai e faatonu, aumai uma mea e manaomia o la e manatu e faaleleia ai le faamoemoe lea e i ai. Tai pei la o le faataitaiga o pale, o pale, ia, aua na e te, na e saunoa o le tapenaga foi lele o pale e mafai lava ona e faia e oe ia i le mea e te manao i ai. Ave lou manao i o i le sui pale, ia, ona fai ai lea o le galuega. Sao lelei. Ia, taua, malo, faafetai. O le mea sili o lea ua manino ma malamalama le faafofogaaga foi a le tatou atunuu. Ia, o nisi o faafitauli e feagai pea ma le galuega i lenei tau, vaitau. Ia, faafetai lava mo le faafesili. O le O le faafitauli lava ia o faafitauli masani o le olaga. Ua leva foi ona tatou ola mai ma soifua mai foi i lenei olaga ua tatou i ai, aemaise lava i inei ia tatou, talanoa pea i si o tatou atunuu, ia tatou lotoifale i inei i Samoa. Ia, o le mea lava lea, e tiga se mea lelei ma se matagofie, ia ae fai mai lava e fai sina faaletonu. Ia, o le isi lava lena vaega tele feaga nei, o la lava e taumafai lava le kamupani e tilotilo i ai i nai faafitauli laiti ia. Aua e le o se mea tetele, na o mea o tamai mea lava ma, ia po o le a se auala, a o le a foi se faiga e a foi e taumafai e faaitiitia ai la lea tulaga o faafitauli. Ia ua o le isi foi faafitauli lava, o le mea lava lea o le o le sau, talanoa, fai le tonu, mea uma, a, aua o mea uma e fai lava e fai lava e taita, a, a faapea o au lea e alu atu vaega le, o lau pale, o lau pine, o faaupuga, o mea uma e avatu. O le ata ou te manao e tuu ai, o le ata o le tama, i mea o pine ma mea faapena. O le ata o le tama, a la e faapepepepe mai tua ma ni lupe po o a ni mea. O mea uma na, ia tau uma i ai i le taimi lea, i le tagata lea o le a faatinoa le galuega. Aua e te alu atu loa e aveifo lava sample e tilotilo ai. E te manao e fai i le ata lea pe e te manao e fai i le ata lea. O lau filifiliga la, e mafai foi, tele foi lou avanoa, ou te manao la i le ata lea, a ia paepae ma faapea lupe. Aua ne i i ai ni vaega le pe e kaumatafi ma le a, faamatala lelei, faamatala lelei lou manaoga, leaga o le tupe, o le tupe e le o se mea laitiiti, e le o se mea e te savalivali atu loa lulu i lalo le ulu sau le tupe. O le agaga lena o le kamupani, o le tamaitai pule ma ia tapena lelei le mea mo oe. A ia tapena lelei mai foi oe mo le kamupani. Ae leaga le sau ese na e aumaia le lupe pe te aumaia le ata o le faatusa o Iesu po o Maria po o ai lava. A e sau e te toe tilotilo atu i o faapea, e, se pei lava o le lupe na ou manao ai. A, ituaiga mea faapena aua o mea ua tupu. Ia lea lava la e avatu ai lava se tuualalo foi i le mamalu o le atunuu, vaai lelei, tilotilo faalelei, a faapea e toalua, toatolu outou na e omai, o ou uso, o lou tuaga, talanoa i ai. Se vaai ifo le tatou ata lea o le a fai ai le pine a le toeaina, ia e manaia lea pe manaia lea pe manaia lea. E faapena, ae le mafai ona alu atu lava au lava lea toatasi ou te manao i le a, ou te manao i le a, fai lea. Ae uma ona fai ia oe toatasi, a o la e le o fiafia le isi toalua, o atu loa i fafo fai mai, se e le manaia lena. Na o le a fai lava e oe le tonu e vaai ai o le ata o le pea la e tu mai tua o le toeaina. A, fai atu ai foi. A, ia ona toe omai loa, a o lea ua uma ona tapena. A, lea ua ta le masini. A la foi ua ave le tau. Ioe, la foi ua avatu le tau. A, a lea ua toe omai nei fai mai, se leai, aumai i luma le ofu o le toeaina talaloa a, faatu mai ona tua, ae aveese le ata o le pea. A, e toe, o ituaiga mea faapena, ua matou faaaoga atua foi po ua faaaoga atu se gagana faafaigofie. Ia, ae le mafai ona fai na tulaga, e leai ni ata o ni pea, o le ata o ni a, leai, na se auala faigofie. Lea tatou te talanoa atu ai, lea e avatu ai le faasoa, se mea faigofie feaga le faamalamalama gofie ai. Ia aua o le mea lenei, e fiu, fai atu, talanoa, talanoa, ae toe alu toe vili mai fai mai, e mafai lava ona send mai le ata lena se i matou matamata ai. Ia, toe send le ata i o, toe fai mai, leai la, vaai, le isi ata lena lea, lea la o le a sau loa i luga o le ea, talanoa mai i luga o le ea. Oo loa i le aso e omai ai, fai toatasi e ia le tonu, oo i le aso e omai e piki pine, ae omai mai, ae se, ae na fai atu ia oe sui, fai atu, a na na ou text lelei mai ia le tama, na ou email mai e sui, a lea se vaai, talutanu ai la le mea lena. Ae a aumai lou tauau, avatu lou tauau, tatou tu faatasi, ia na e maua lea se mea manuia, fiafia oe, fiafia au. Pei o tulaga na lea e i ai le tatou kamupani, toe pau lava na nai vala laiti. A o le tele lava, ia, faafetai lava Samoa, faapena foi i paaga i Niu Sila, Ausetalia, o la lava e momoli mai lava latou faatau foi ma mea e manaomia i inei. Ia o tulaga ia, ae pau lava le mea e faamalulu atu ai foi i nai paaga i a foi i Niu Sila, e le mafai ona lafo atu e matou ni tisupolu i Niu Sila. Ua aumai latou oka foi ma aumai foi le ata pe a foi lafo atu e matou i inei ni tisupolu i Niu Sila. Ia e faigata ia matou, ia e fai alofa atu foi ia outou. O le auaunaga ia e faigofie, ia ae alofa atu ia outou i ina. Ia pei o tulaga na lea e i ai. Ia atonu lava e alu la alu lava lenei vaitau, ia, e te i fai lava ua oo atu na mea i ina na e tou te mananao ai. Ia pei o tulaga faapena. Segi faamolemole ona o lea e gasolo lau faatalanoaga i tapenapenaga a le kamupani ma nai vaega foi o lo o feagai ai i lenei vaitau, paaga i le faleoloa. Ae sau tagai i le auaunaga i aso fai soo, tatou kamupani, auaunaga mo le autovaa atu o paaga a le faleoloa i lea aso ma lea aso. Faamalieina o latou manao i oloa a le tatou faleoloa, nai vaega mo le a o talia ai le tapenaga mo le faaiuga o lenei masina. Ia, malo faafetai mo le faafesili. O Ianuali lava latou ia ma Fepuali, o amataga ia o le tausaga, e silou lava. Leaga foi ua leai ni tupe ua uma i i ia Tesema, ioe, a ua uma. O le taimi lenei ua faavagavaga uma seleni a matua ma aiga mo ae o aoga. E pei la e le o tau lilifa la i mai agai i, aua o le faleoloa o tatou, na o mea tau faalavelave. Ia, a faapea la e la e i ai faalavelave, a la e tifa mai i i maua atu ai ni faamama avega i le taimi nei. A o le vaai lava ia na ma le tilotilo a le tamaitai pule foi ma le ma le kamupani i masina ia e lua. Ona o ia te au lava ia i aso ia o matou, o le matou faatusaga o masina ia e lua, o masina o le le toe maua. Tusa o le uiga o matou lava tala fai o le le toe maua. La le toe maua le faamanuiaga lea sa i ai ia Tesema fai saoloto le tupe ma le, aua foi ua sa maua uma ai tupe i le taimi lena, fai o le a foi o le ponesi, o le totogi, o le a, ia ua tele ai tupe. A o lea la ua oo mai loa i le amataga o lenei tausaga, ia, ua silou lava, ona ua sefe uma tupe a matua, ia aua le faaeega o nai tamaiti i le aoga ma, a o le tulaga lava ia i le faleoloa, o la e maua lava nai faatau. Aemaise lava la masina nei, ma ua iloa lelei lava e le tamaitai pule ma le alii pule ia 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 le vaitau faigata nei, aemaise lava la ia le ia le tatou kamupani. Ia, e pei o tulaga aua e le maua ai ni mea o ni api aoga, o peni, o ni toniga, pei o mea faapena. Ia pei o se talanoa atu lea. O le uiga o le saunoaga Segi, ia a faapea o a ni vaega e manaomia mo le tatou faleoloa, afe i le faleoloa. Ia. Afe atu i le tatou faleoloa o lo o matala pea i aso uma. A, tau le Aso Toonai. Ioe. Ia, o a vaega e te manaomia, ia nisi foi vaega o lo o tapena ai lou faalavelave, ia afe i le tatou faleoloa. Fesoasoani mai ai le tatou faleoloa. Malo, faafetai. Ia, tele ina malamalama. Ae o le tulaga foi lele o nai o tatou aiga la e oka mai a latou mea mai fafo. Ia. O lo o faaauau pea le kilima. Ia. Pe na o Upolu po ua toe foi ma Savaii. Aua pei e i ai le taimi lea na e faapea ai ua le toe faaaogaina Savaii. Ia, pei lava ona fai atu Fata, e tilotilo lava le kamupani, e ave lava le faamuamua a le kamupani, i le, ia i latou e tetele faatau. Pei la, tatou aumai lava la Savaii, aua o le mea lea e i ai, e alu fua le kiliva. E totogi e le kamupani le vaa e momoli ai le faatau, a ia lava foi le faatau ia. E tau ona ova atu i luga pe 200 pe 300 loa le faatau, ia ua onomea na tatau ona fai le fesoasoani a le kamupani. Ia, a o le mea lea e i ai nei, ia, na o le 150, e mafai la ona ave e le kamupani agai i o le vaa, faafesootai ifo e oe ia, po o ai se isi o le auvaa, e avatu ai lau faatau, ia ma logo mai ia matou, ia, e mafai ona o atu avatu i le tagata lea na e valaau mai, e alu atu ma ia. Tasi lena auala, a o le mea lava latou ia o le faapea o le alu o le tatou taavale i a foi i Savaii, ia ua tilotilo itoaiga i le itu lena. E fua, e fua i le malosi o le faatau. Ioe, ona o le mea lea e i ai ia tusa e fia, 180 le alu a le taavale aua e 95 a. Le alu ma le toe sau. Ia, i le alu ma le sau. Ia, e vaai i ai, ia o tulaga la na faapena. Ia, o lena la ua iloa la le auala lena. Ia e mafai lava ona vili mai foi i o ma atu atu, tu i luga o le vaa alu atu ma, ia ae o ifo outou i Savaii e faatali mai. Nai mea faigofie lava e, ia pei o tulaga na. Auaunaga segi mo nai o tatou paaga le maimoa mai atunuu e mamao. Auaunaga foi lea o le fai mai o le faatau ma vaega faapena. La e faaauau a. La lava e faaauau a taimi nei. Leaga e le mafai na tuua. Leaga pei lava na fai atu, ua fiafia foi latou, o se faamama avega lea mo latou. Ona o lenei vaitau o le Koviti, ia ua uma le tai fia, tai vaiaso. Ia a o lea ua savali nei i le 2 vaiaso, ia lea ua maua nei ia le omiomi lea lea na e fai mai ai. Ia lona uiga ua 3 vaiaso lea la lea la nofoesea ai le tagata. Ia pe ke ua oo i le 4 vaiaso. Ia o le mea lena. Ae ia te au lava ia, tuu atu ia i lenei tausaga. Tuu atu ia i lenei tausaga atoa e Koviti e aua ne i toe oo mai. O Koviti uma e omai nei Koviti e, a o le Koviti a au, a tatou lava lea o le a fai atu. A, avatu lenei tausaga aua tou te toe o mai. Se i uma lelei ona mai ma tatou o mai. Leaga ua ese le sau o le omiomi le sau. Io, a foi la lena aso. Io, sole o au i sole ma koe uke i ana. Lau ka oko oko ana nofoa ma umakamaka le TV. Sole ae sau loa na po sole se fulu mai Ausetalia so. Sole o faapea o ke le koe fealuai. A ua ala ona ou sau o le vili atu o fata faamanatu atu le polokalame lenei. Ia na la pei o le mea na fai mai ai sina ou tuai. O ai na ou tau, e uma loa foi le polokalame lenei, ou sola loa foi. Ioe, o latou loa ua alu i le matou fale, ia a vili atu le tamaitai pule po o fea la ou te i ai, fai ua ou fefe i le omiomi. Manaia, manaia foi le faanofoesea lava oe i lou fale. Ioe. Faanofoesea lou. Ma e lelei na e aua ai ne i toe o atu ni tagata. Ae manaia a valaau mai nei ae le maua le faleoloa, alu sao i le fale. A valaau, a valaau mai le tagata e saili mai lau afioga, a le maua i le faleoloa, ia susu sao lava i le fale, ia o la e. Manaia foi lau faasoa. Faafetai lava lea ua malamalama atu. Lona uiga la ou te alu atu ou le Koviti i le fale, ae ou Koviti loa i uta i le au pa povi. Ou nofo faatasi ma povi e lelei aua e le iloa le mea na i ai le pa povi. E i ai si paaga lea e saunoa mai i le tatou le juice board, lea e fai mai pe a pe a aumai i le polokalame a le TV e faaali atu ai juice board, ia ma tuu ai i i, ua lava lena mo latou ma le taulafo, ma tuu ai i i le TV. Manaia, faafetai mo le paaga lea i le faatupumanatu. Se manatu lelei matua ou Tusa la e sau ma au le juice board i i ae aumai ai ia le tupe e totogi ai le juice board a oulua. O le sao lea? Leai, e le o le juice bowl a maua, o le juice bowl lea e aumai foi lele a fai mai a tilotilo mai lava latou, lea e display e tuu atu i luga i i, ia, ua lava lena mo latou. Ia, ae tuu ai i le ofisa e. Na e teuteu ai luga o le tatou laulau a, a oo lava i le Aso Faraile i le vaega lea, ia aumai na o le King Fang. Ia, ae le afaina, le afaina, e tatou te oo lava i ai. Afai o lena ua tatalo mai foi sina uso po o sina tuafafine po o se afafine po o se atalii, e le tuua, e tuu e a mea o mea lelei. O mea o mea lelei. E lelei lava lou alu atu i lena faapea mea a le toeaina, sau seni, leaga ou te fiafia ia te oe e te alofa i le atunuu. E te alofa i. So e ina ua oo ai i tamaiti o vili atu e avatu display, faa-display mai, ia ou vaai atu au e alu ma, ia sau oe si ou atalii e te alu e tutu i le faitotoa e vaai po o ai o faka ma le efuga la folo mai ou tua. Ia lua keke'i loa laia le lua atu la ke tu mai le faitotoa ia na lua faapea loa foi laia. Ae vaai la i o tispola ia le alii le gataia. Ae malo lava, malo lava le. Malo faafetai. Ia, manatu ua malama i ulugalu le faafofogaaga a le tatou atunuu i le tolaulaauina foi aemaise foi o le faasoa a le tofa i le Matua Fetalai, ia aua foi nisi o mea o lo o tutupu i totonu o le lotoifale o le se tasi lea o auaunaga o lo o faapea ona tuuina mai le tauau, ia aua foi le taumafaiga o le tatou Talofa Samoa. Lea ua lausasaa ia lona finagalo, ia ou te iloa foi ua malamalama le tatou atunuu i lea auaunaga. Ia ae manaia lou afe ane, e afe ane lava fesili mo le susuga Segi Pale, ia e maua se faamama avega mo oe. Ia, avatu le avanoa pe i ai se isi mea o toe finagalo i ai ae le i faamaeaina le tatou polokalame. Lau susuga i le faifeau, lea la ua ou iloa nei o tagata la le ou te pologa ai nei. O le a te au atu fua sue au o sau pisinisi. O le o atu fai mai, fea toeaina lea o Segi Pale. A o lea la ia e le afaina. E le afaina lena itu. Pau lava le mea o le tatou fiafia. Se a maua lava le ata, ia, o le mea pito i sili lena, o le fomai o faafitauli, o le ata ma le fiafia. Aveese le faanoanoa, o a mafatiaga, o a ni mea o faapena ona pogitia ai le tapenaga mo le fanau i le toe ae o aoaoga i le vaiaso fou, matua, ave lelei tamaiti, tapena lelei tamaiti, ia o ma le fiafia, vaai ofu tamaiti, se faaofu fou uma tamaiti, ioe, faaofu fou uma tamaiti, ae le o le faaofu fou o le tama ia ma le tina, ia ae ofu tuai lava tamaiti. A fou ofu o tamaiti, o le fiafia foi lena o tamaiti e o le aoga. Toaga e ave tamaiti i le aoga, aua o le lumanai lena o oulua, o aiga, ia ma nuu ma ekalesia, mai luga ia te oulua, o oulua e faia le faataitaiga lelei mo fanau. Ia o se tuualalo lena a lau kamupani, ia ave lelei tamaiti i nei tausaga, fai so o se mea e manao ai. Ia agai paaga i atunuu e mamao, ia alofagia e le Atua le tou faanofoesea ai, ona o sailiga manuia o si o tatou, o tatou aiga i nei Samoa, ia aemaise lava Samoa ma Ekalesia, o aoga, o a uma lava mea uma, ua leai se mea ua le oo i ai le tou faasoa, suegatupe atu i nei Samoa, tou te tali, ioe, le, tou te le tali i se faauu, e tali le fiafia, e omai ma le tai 200,000 ae omai i inei na o le 100,000 le tatou mea lea na maua. Ia leai, e le afaina na mea. Pau lava le mea, o le tatalo ia outou manuia i le usuai feau ma galuega so o se Samoa, matou te talitonu matou nei e toatolu, o faapena ona outou lafomaa i le tausiga o le tatou atunuu i mea fai. Ia lea foi ua tatou faalogo i lenei faamai, ia lea lava na faalogo alii sole na taunuu mai ananafi o le vaai toe pe ai anapo le faamai. Ia pe mo ao fai mai na maua a le kei ane ua foi ua ua maua atu lava ao ia le ia le faamai ma ia vaai la i le alofa o le Atua a e matautia le alofa ma le agalelei o le Atua ia tatou. Aua tou te popole mai fua ia matou lea i inei i Samoa. O le mea lea e i ai e maaa uma tagata Samoa, leai se isi e, ioe. E ala ona mai le tagata ia, ona o ia e alu e sue le mai, a, ia ma le le toaga e faagaoioi le tino, sumpa le taeao, sumpa le aoauli, sumpa le afiafi, ae le mauga i le po. A, ia o tulaga uma na, afai uma na mea uma, o, e faalogoina lava le malosi o lou tino, a o le vaifofo pito i sili lea matou te tagi atu ai, manatua lau tatalo. Ioe, o le tatalo lava o le mea taulia. Leaga la e fai mai ia fetalaiga a Iesu, O le ole mai ma ka'u mai lo'u igoa, a, fai mai, ou te alofa ia te ia, a. Ia, a ua i ai ni faafitauli ma ni faigata ua le lava le faasoa, tatalo i le Atua e aumai e le Atua auala e faasino mai ia te oe, maua ai le fesoasoani mo oe. Ia manuia tele lenei aso Samoa. Ia faamanuia foi le Atua nai ou uso nei. Faafetai tele lava i le TV 2 ma le latou auaunaga, ia ua faapea ona soo ai Samoa. Ia ua malosi foi le tulai mai a le TV 2 latou ia, ua tele ina iloa ai ia lenei kamupani vaivai. Ia aua e o atu lava ia mamalu o le atunuu, ia, matou tilotilo lava ma matou vaai i luga o le TV 2 i le toeaina, ia a o lea la i, ia o le toeaina o toeaiina, ua vaai i le faamimitaga o au, fai mai o le toeaina o toeaiina, ae fono mai i tua ae leai lava se isi pau. Ia ae manuia le aso, feau ma galuega. O le saunoaga Sengi, Ia na ma faasoa ma le susuga ia Fata. Ia ona la e fai mai la Fata o le o le mau na a le mamalu o le atunuu e au va'a atu a. Fai mai o le toeaina o le toeaina. Ia ae lea na ou fai atu ia Fata, leai e faatolu toeaina. Toeaina o toeaina o toeaina. O tusa la ua times three le mea. Three in one. Three in one. A pe a three and four. Ae faafetai, faafetai Segi. E faamoe mai pea lou taimi aua tatou polokalame i Aso Faraile taitasi. Ia manuia feau ma galuega o le a feagai ma lau Afioga i lenei aso, ia faapea foi le aga atu i le faaiuga o le vaiaso ma le Sapati o le Alii. Ia po o fea lava o le a i ai, ia muli muliau e le Alii ia laasaga uma, ia aua le soifua laulelei. Susuga Toeaina faapea foi le Tamaitai Pule ma le aufaigaluega, ia ma le tatou faleoloa Lana's Limited, ia manuia tele feau ma galuega o le a feagai ai ma outou i lenei aso, ia faapea foi le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, ae le vaai le saogalemu i feau ma galuega o le a feagai ma tatou. Tatou toe feiloai foi ma Segi ia ma le tatou faleoloa, ia mo le aso Faraile foi a sau nei i le tatou polokalame. Ae manatu o le tatou polokalame lea. Talofa mo lenei aso Faraile. Malo mafuta mai le tatou polokalame. Ia, o le manaia ua toe mafuta mai tatou paaga i atunuu mamao, ia ona o le toe faaleleia o le tatou upega tafailagi ma le tatou Facebook. Ia, pei ona galue ai Fata ma le aufaigaluega ina ia toe faaleleia o nai vaega ia. Ia, ae manatua i latou faanoanoa, manatua i latou faataotolia i gasegase, ia, manatua foi latou o sii mai. O sii mai fea? Ia, sii mai i le Alii e toe faafoi mai le malolo. Manatua le tatalo pei ona saunoa Tama ia Segi, ia tatou toomaga i le tatalo, ia aua le fitaituga feau ma galuega. Aua ne i galo lau tua le polokalame a le EFKS TV i le ta 12, toe faafogafoga ai i le feau folafola i lenei taeao. Ia ma aua foi ne i galo le Atua faamalumalu, po o fea lava le tafa e galulue ai i lenei aso i feau ma galuega. Ia, aua le ita ne i te i ua agasala. Ia, aua le nofo aitalafu, aitalafu o lenei vaiaso. Ia, manuia au feau ma galuega i si o tatou atunuu. Ia, taunuuga lena o le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei foi vaiaso. Momoli le agaga faafetai tele i le mamalu o le atunuu, ia, i lo outou taliaina foi o matou tagata i maota ma laoa. Sa matou gagana ua le tautamalii i lau faafofoga, ia, malu ave i fale i lou finagalo, e matua atu i ina e magalo ai so matou faaletonu. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou, ia, ae mo le taimi nei, ia manuia tele feau ma galuega o le a feagai ai. Manuia le faaiuga o le vaiaso. Tofa soifua.